Akuluakulu, kodi mukudziwa zoti fezi yoyambirira ya kafukufuku wa ngozi imene inachitika ku Chikangawa kuti yatha? Ero ndi zoti fezi yoyambirira yatha. Koma ngati simukudziwa, takhani pomwepo kuti ndikufotokozereni. Koma mukutero kwa amene simunapange subscribe, tapangani subscribe ku channel yachi kuti nkhani ngati izi zikupezani pafupipafupi. Mtsogoleri wa komiti yomwe ikuyendetsa kafukufuku wa ngozi imene inachitika ku Chikangawa, awati anyamilandu ayankhula kuti fezi yoyambirira ya kafukufuku iyi yatsekedwa dzulo. Malingana ndi zoti iwo akuyimitsa kaye chifukwa chokuti kuli mkumano wa phungu ku parliament, omwe mkumano ukuyamba sabata yamawa. Mukunena mwawa kuti iwo akwanitsa kufunsako mboni 40 ndipo pali mboni zina zokwana 170 zomwe zili zokonzeka kupereka umboni komano sizinapereke ndipo zizapereka mu fezi inayo. Komiti idasankhidwa kuti apeze choonadi chenicheni chinachititsa kuti ngozi ichitike. Ndipo ku komiti imeneyi akwanitsa kufunsa mboni 40 zomwe zina mwa izo ndi akubanja komanso anthu ena amene akudziwapo zokhudzana ndi ngoziyi. Mayi Mary Chimanawonso anapita kukaperekera umboni wawo komanso mwana wa malemu Mayi Chanel Dzimbiri anakwanitsa kufika kumalo kukapereka umboni. Koma izi zili chomwecho pali anthu ena akupezeka zoti akumaopseza komanso kufuna kusokoneza akomitiwa kuti asapezedi choona. Malingana ndi zimenezi, Sylvester Namiwa, emwe ndi wamkulu wa Center Democracy and Economic Development, ayankhulapo kudzudzula anthu amene akupanga zimenezi kuti si zinthu zoyenerera kupanga chifukwa choti akusokoneza ndi zikhumbokhumbo za Amalawi amene akufuna kudziwa choonadi chimene chinachitika pa ngozi imene inapangitsa kuti wachiwiri wa president wa dziko lino amwalire ndi anthu ena 8. Ngakhale izi zili chomwecho, mboni ina sanakwanitse kuyifikira yomwe ayifikira masiku ena ambuyomu, Mayi Colin Zamba yemwe anali mlembi wamkulu wa boma, ndipo iwo akwanitsa kuwafikira kudzera pa intaneti chifukwa choti akuti sali mu dziko muno, sanakwanitse kufika pamalopo kuti akafunsidwe ndi komitiyo kuti akwanitse kupereka umboni wawo. Ndipo mu umboni wawo ukusemphana ndi zimene mboni zina zikunena. Pachifukwa ichi wamkulu wa komiti akuti akufuna afafanize umboni wawo ndi wa anthu ena kuti afufuze kuti choonadi ndi chani. Apa ndiye pamapeto pa nkhani yathuyi. Osawala kupanga subscribe kuti nkhani izi zikupezani pafupipafupi kufikira nthawi ina imene tikubweretsereni nkhani ina mwakoma nonse.